Цӕгат Ирыстонмӕ ссыдысты фӕсарӕйнаг журналисттӕ Япони, Испани, Чехи, Казахстан, Венгри ӕмӕ Араббаг Эмираттӕй. Фӕсарӕйнаг журналисттӕн ацы балц арӕзт ӕрцыд Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты министрад ӕмӕ информацион агентад ТАСС-ы хъӕппӕрисӕй. Йӕ сӕйраг нысан Цӕгат Кавказы федералон зылды республикӕтӕ туристтӕн сцымыдис кӕнын. Журналистты хъуыдымӕ гӕсгӕ фӕсарӕйнаг амалхъом адӕмы хъӕуы Уӕрӕсеимӕ базонгӕ уӕвын. Цӕмӕн, уый уын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Игнасио Ортега фӕлтӕрдджын журналист у. 14 азы кусы испайнаг информацион агентад ЭФЭ-йы уацхӕссӕгӕй Мӕскуыйы. Цӕгат Ирыстонмӕ фыццаг хатт ссыд. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны традицитӕ ӕмӕ уырнынад хӕстӕг лӕууынц Арменимӕ. Гыццыл горӕттӕ бӕрӕг дарынц сӕ царды фӕзилӕнтӕй. Уӕ хӕринаг тынг хӕрзад у, Мӕскуыйы ахӕм хӕринӕгтӕ нӕ зонынц кӕнын. Ӕз ӕрмӕст чъириты кой нӕ кӕнын ныр. Уыдон хӕрзад сты, уый алчидӕр зоны. Пъамидортӕ, дзидза, дзул, уымӕй дӕр ма тӕвдӕй. Алцыдӕр иттӕг хорз у, зӕрдиагӕй уын зӕгъын, ӕнӕмӕнг ма мӕ бафӕнддзӕн ноджыдӕр ардӕм ӕрцӕуын. Цӕгат Кавказ канд Европӕйы цӕрджыты не сцымыдис кодта, фӕлӕ ма скӕсӕны бӕстӕты дӕр. Муртада Карим ныр дыууын ӕртӕ азы Иракмӕ арабаг информацион агентады ифтонг кӕны алыхуызон хъусынгӕнинӕгтӕй. Фӕлтӕрдджын журналист йӕ уал азы куысты сӕрты кӕсгӕйӕ бафиппайдта, ацы балцӕн цы нӕ фаг кодта, уый, ӕмӕ ма йӕ цы фӕнды базонын, уый дӕр. У вас очень Уӕрӕсеимӕ фӕсарӕнты фӕнды ӕмгуыстад кӕнын, йӕ амалхъомдзинады гӕнӕнтӕ йын инвестортӕ фӕпарахатдӕр кӕниккой, бирӕ сты, фӕлӕ уын уӕ паддзахады тыххӕй бирӕ кӕй нӕ зонынц, уымӕ гӕсгӕ сӕ ныфс тынг нӕ хӕссынц. Чехаг газеты уацхӕссӕг Ирджи Юст Дзӕуджыхъӕуы фыццаг хатт нӕй. 2012 азӕй нырмӕ йӕ Аланты зӕхх йӕхимӕ лвасы. Фыццаг хатт Цӕгат Ирыстонмӕ уӕд ӕрцыд. Йӕ алы балцы фӕстӕ дӕр фӕкӕны хатдзӕгтӕ. Ныр дӕр та афтӕ, горӕт дам фӕаивдӕр. Кажется, что здесь Город фӕнырыккондӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ уӕм федералон центр дӕр йӕ цӕст дары. Бӕрӕг у, 6 азы размӕ куы уыдыстӕм Цӕгат Ирыстоны, уӕд ӕй абонмӕ фӕндӕгты хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр. Дзӕуджыхъӕу цымыдисаг у, рӕсугъд горӕт, зӕрдӕхӕлар адӕм, уазӕгуарзон. Уый сӕйрагдӕр у. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ фӕсарӕйнаг журналисттӕн ахӕм цымыдисаг балц саразын бантыст Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты министрад ӕмӕ информацион агентад ТАСС-ы руаджы. Ахӕм хорзӕх сын фыццаг хатт нӕ сарӕзтой. Ацы аз уал августы уыдысты Кӕсӕг-Балхъар, Хъӕрӕсе-Черкеси ӕмӕ Стъараполы. Балцы сӕйраг хъуыды у Цӕгат Кавказы федералон зылды республикӕтимӕ фӕсарӕйнаг минӕвӕртты базонгӕ кӕнын. Показать им, насколько Северный Кавказ богат. Фӕнды нӕ равдисын Цӕгат Кавказы хъӕзныгдзинӕдтӕ, иухуызон кӕй нӕу, уый. Уымӕ гӕсгӕ сын ӕвдисӕм алыхуызон республикӕтӕ, цӕмӕй дзы алкӕмӕн дӕр аккаг аргъ скӕной. Бамбарой, зӕгъыны аккаг канд не рдзон хӕзнатӕ кӕй не сты, фӕлӕ ма нӕ культурон хъӕзныгдзинӕдтӕ дӕр. Афтӕмӕй канд уӕрӕсейаг туристтӕ нӕ тырндзысты ардӕм, фӕлӕ ма фӕсарӕйнаг бӕстӕты минӕвӕрттӕ дӕр. Дзӕуджыхъӕумӕ ацы хатт 10 журналисты ссыд. Цӕгат Ирыстонӕй ацӕудзысты Цӕцӕны республикӕмӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Плиты Хетӕг, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.